hipa kahtoknyu te wangngai ya-e peilak jingne she, hipalan-e ite sheme angpu kih-e. Teman yinyepa Jesu Khrista kahtoknyu te wangha ja nyi shao te hüke-e peipu ngohyangki. Tüopa nyih-e hipak me, wangdang shongmokpa-e wangngai ngoipu sheko Mary tangte peiyange i. Mary, shekolan me moimanpu nyu, yaha üjao kaiye nang me pumi kengpe ngai kalak, nang kaiye kahtoknyu te chingmei ahngpa pei kalak. Hüwante Mary-e nyamme teipu phei wangdang shongmokpa te jane i. Nang te aohi shi, tao nang me mümang yangpu te hatüo hangke ngailak. Hüwante wangdang shongmokpa-e yate i. Nang tanyam, Kahwang nang phei ngoh kalak. Hüwante Mary hei Joseph nyi-a, nokne man mengpe, jingei jakpu-e yahyange ngohyangki. Joseph-a carpenter, yaktoi lingpa jane ngohyangki. I yeonge ine nyaipu phei, yepao yepinpe, khakshupu kahta jane ngohyangki. Hatüo hipak me wangdang shongmokpa Joseph tangte pei, hüyange mang me hüke iyangki. Joseph nange nang shekone yahlak jingne ching japyangpu sheko Mary yahlak jingne tanyam. Hangjingne ya me pümyekengpe ngai kelak. Ya-e netan moi ja pai kelak. Nange i min Jesu she nyiklak. I kaiye i kahtalan yinye ne tamlak. Üne i kaiye kahtoknyu te mongngai mongmei chingmei ya-e pei kelak. I ahngching aope-o yemahlak. Iye wanglam lampu-a üküm yenanglak. Sha-a, tüopa nyih-e hipak me, kahtoknyu üshei me, shangtoi minyanlak yang she Kaisar Augustus mepu ngaolan pha. Hatüowa Syria me Quirinius governor ne ngohwante, üwangpa minyanpu hipak ne ngohyangki. Tüokhei, iman üshei yoi min nyanlak jingne, yoi nyupu chingyang me tai. Üwante Galilee me ngohpu Nazareth ching mepu Joseph-o, David nokli ne menge, David ahngpa pupu Bethlehem ching moine, yoiye chingyangpu shekonyu Mary yahyange tai. Hüyangpoi Bethlehem ching me, imi ngoilak jingne nyoijing yetaope ngoh. Teman ngohlak jingne, nyoi ngohlak ja. Teman nok me nao yenang, ülao nok te taitüoh. Teman ngohlak jingne nyoi ngoh ya. Mary hei Joseph. Teman ngohlak jingne nyoi yenang, ülao kente taitüoh. Aoishi. Mary hei Joseph, toman ngohlak jingne nyoi ngohlak jia. Hai, toman nokpa nyoi jing inang ja. Hüyangpoi ma-o khok mepa ngohnangpu. Ngohlak she kema tüo me ngohya. Tüo ne jiyapoi meilak ja. Ükümne imi mahu kok ja me püm me ngohyangki. Hüwante yawe yoi halompu. Hüyange nyi ükhaiye inne tamyange, mahu sheng ja me shinne tamyangki. Tüopa hipak me, yoi nyi yong me, wangnyak papan pempu, nyi yongpalan ükhong ja ngohyangki. Hüwante wangdang shongmokpa ja peiye iman shong me yong. Hüyange Youngwanpa müktishiwa iman neikon ne ti. Hüwante iman meiyange nyam. Hüpoi wangdang shongmokpawe imante i. Tanyam, kahta üshei jingne yonge mongmeipu ngaolan ya-e tao peinang. Hangjingne teyapu wangnyak me David chingnyu me yinyipa Khrista pu-a ngohnang. Numan-e phao ne hatüo ngekelak. Naha yonge meiye nyi ükhai intamyange mahu sheng ja me shinne ngohkelak. Aope wangdang shongmokpa iman mepu yan, hüyange wangto ong. Hüwante nyi yongpalan-e, iman yong me tei ngaowe i. Kei, Youngwanpawe tomante hanghe i, hüyange hanghe ngai, tüote leine Bethlehem te taiha. Iman taiye Youngwanpa Jesu Khrista shong me yatu shinge küm. Hüyange Youngwanpa shongmokpa-e imante hanghe i, hüyange iman-e jaipu hei ngepu, üshei jingne Kahwang te yilopu hemlok-e nyiyongpalan laiye yi. Üne tüopa nyih-e hipak me, wanghe ongjing yekao mepu shanna ite shempalan hei, shingei manpalan-o, Bethlehem chingyang me, Jesu te khüm me pei. Hüyange iman-e hingao ümei, khon shingnyai hei üpi meipu hingao, sopha-e yanyepa Jesu Khrista pone yahyangki. Tüokhei, tenyih jimpu Christian ümeilan, teman üshei mongmei ha, ipa Kahwange kenpu halompa, teman yanyepa Jesu Khrista, teman tangte tenyih pu-e ngohnang. Iye chingmei ahngpa, yashan yali nyüowe leipa, ütahpa me chingmei ahngpa ngohnang. Iye kenpu-a aope-o üküm yenang, hüyange i ahngching jinte ngohlak. Ite Emmanuel she nyik, hanghepa te leppu-a Kahwang jinte teman phei ngohnang. Kei, tenyih teman mongjang-e üyin noksa me, hatüopa Jesu Khrista pune tampha. Hatüo skit kaiye moilante moiyei manpha. Amen.